Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakkel ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ken ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idi nakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saanan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, ta saan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir apabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napaulwan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakit managdakdakas nga ano punda. Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak lang ti pudnaw. Di nakman buwisitan si kakatulong. Ammo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot na ijay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang katsyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyamanak iti panang ibagam Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tani Miko ti umumay iti balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyamanak iti impadamag mo Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamat ti akin basol, iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya ijay tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya, gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet amakikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakan nawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltalkak iti negosyok. Saan pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no?
Deta tindanon ti gayam ko. Imbaga kanuken ko na ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo dito eh? Di daan mo, ako kwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan akarumrumwar? Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo ko. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumwar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramaten ti cellphone ko? Tapno didak matunton da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matunton. Tapno didan maipilit ti kahit da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sekreto ti Kalaysa. Tasagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajakmat kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasto nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mat ti amok, Pangulo. Awan mat ti amok agayim na dito'y. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapanijay? Ay, awan mat ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak ditoy! Ad dalaeng ang maestresa kan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingput matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balay da. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapoy ti aramidan ta pa nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakit di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayuta? Tila kayat ko.
Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sika ti mangimanihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag ka unay kanibos Miko. Impanagan na pa yan kan kato'y pagabulan. Padurasag ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kasla paktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Adumot ket din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Umad-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wan gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan kapay lang iti lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya. Noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado. May saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sika lang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka. Iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada ko maiti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga ta nga ipakaamo ka dakwada nga awan ni Miko. Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol ta iti napasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga ada napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato nga min dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? Nuadan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikkatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. Mahimayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Akaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang!
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado Akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.